2 number Mohanpurni bisingo khopjak Tingtangni simi Lembusora jora khadumung himbotok khlaijakha. Pushpabanta Palace no five star hotel snamjakna hinmano kitingwi o himbotogo phaiwi manjakha EM Robindra Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, YTF ni wngwi Adarsh Debbarma, Mohanpur Block President Deepak Debbarma, TWF ni wngwi Sagorika Debbarma phaiwi manjak phaikha oro. Chini state government no khulum bai, hajani takhuk tai bukhuk chong. Norok to jotono sio, chini saibo sio norok. Karon chini bo ekdom kwcham. Chini je Raj Bhavan, obono tabuk borok je five star hotel khainani naimani Rajya Sarkar. Abono kebengwino chwng tini oro kha dumani, chini bwkha je dui tongmani, abono tini prokash khainani bagwi tini himbotok himlai tongo. Bo kamini wngwi bo block ni. O tini chwng oro bishesh khai Mohanpur, chini Tipra Motha, TWF tai YTF tai chini oro je tin Bamutia soho. Oro chini joto warriors rok thansa khlaiwi chwng tini oro himbotok himlai tongo. Karon Rajya Sarkar oboni porebo bini uansukmani je poriborton khaya khai, taibo kotor chini choba cholinai. Jotodin porjonto boni o poriborton khaya khai, chini atali bali kok sama bai chwng mani hai. Nwng Manik Saha tam saka, Susanto Chowdhury tam saka, abte aswk dakti dakti faltu kok sama chwng abo kunodin chwng mani maya. Chini choba cholinai, jotodin porjonto Rajya Sarkar boni siddhanto poriborton ma khainai no khainai. Sir, jehetu BJP haste hapang bai bo Tipra Motha kwthalaijak, o bisingtwi tamni bagwi aswk khe Haste hapang bai tongkhai no, haste hapang tongkhai chwng tei kunu protibad khai maliya, abo wngwi maya. Chwng onyo dol haiya, Tipra Motha bo wngkha dophani bagwi. Nwng bai ekmatro kok salai tini oro montri sobha thangmani hwnkhe chini o accord no dakti dakti samung phwrwngna bagwi se. Oro keboni doya bai Tipra Motha achaiya. Chini survive ni bagwi se chwng Tipra Motha achai. Sir, Susanto Chowdhury je press meet khai saka je, tabuk to salaimani jora kho se, kok salaimani jora kho se. Haiphano hasteni CM okra bai thangwi malai kok salaimani bisingtwi wngwi pha mano. Hwnkhe norokni bwkhaktwi thangwi malai khe. Chwng tabuk malaiya borok bongni borok press meet khai satung. Chwng o tai khailiya hinwi nai. Ar a jaga o kok sana thangtani Susanto Chowdhury tangwi yasi suar bubagrano. Tangwi bo oro hotel khulogwi tongo, oro bebsa khai tong, hai tam sai tong. Abo ki bebsa jaga? Raj Bhavan je abo ki bebsa jaga deba? Abo to Pushpabanta, Pushpabanta khaina bagwi. Abo tini salsaya. Bharatni Rashtrapati phai 2022, 18 tarik October porjonto udbodhon hai klangjak. Abo ki itihas ki nwng sokol jahai da? Aswk dakti sokol magla khai. Norok haino alliance o tongnai tai IPFT bodol bo tini press conference khe sakalai kha, Mothani joto andolon Pushpabanta Palace o twi borok bo norok logi somorthon khai hwnwi. Hambai bongno hambai maro phaidi. Omo hai khe bo chwng bai phaidi, khana bo phaidi, soni bo phaidi. Chwng joto din porjonto gosiya sak phaidi. Tiprasa rok thansa khai chini laibuma no, chini mukumu no, sokomo no naimani no chwng bachana nangnai, thansa wngna nangnai. Jotto jaga chwng thansa, chini jotto jaga chwng thansa mangnai. Phaidi, tam BJP khainai, tamo Congress khainai, dorkhe tam chup khai tong, tamo Ganamukti Porishod chup khai tong. Ha, nokni amolo bo onek kichu khaikha, tabuk norok buini amolo poino khaima poino to nirobe soitan khaiwi somorthon khlai tongo. Abono chwng mani maya. Phaidi norok bo. Omo khe birodhi neta rok saka je abo Tipra Motha bai BJP ni kwthalaijak hwnkhe abo party ni chamungwi mani rajniti. Abo kunu oro chal kwrwi. Tipra Motha amswk borok hai aswk tolani rajniti khaiya hai. Norok nuk khna tabuk porjonto. Tini 1 bosor kasa kasi wng tongo chwng. Sai thang khai Rajya Sarkar bai chwng ta wngkha ekta minister rok thanglai bai. Kintu chwng to bongni kok khnai choliya ble. Borok BAC chairman chwng sojjo khai tong khub le. Aboni protibad bo chwng jagai jagai misil khai tong le. Ek loge tong phano tangwi chwng chupchap tongnai ba chwng tongmani. Sir, jodi CM press meet khai saya hwnkhe borok CM bai thangwi ni sotongwi mano. Chwng tam dorkar ba, bo ma saklai ne borok no ma sa. Bini bukhuk bai bo saka, bini bukhuk bai bo ma saka. Jodi state o ya kai IPFT bo Delhi thanai, Delhi khorang tisai nai thok. Norok khorang tisai nai Delhi. Swabhabik chwng bo proyojon nakhai thanai. Khana jehetu chini tripartite alochona choli tongo. Niche omo kasanai. Tangwi omo. Sino o jaga bo tek tek kok ang khai uansugo. Buji tabuk chwng je tabuk tripartite alochona wngwi chini dabi no twiwi je bhabe agok tongmani omono kebengna bagwi bo. Borokni bisingo jara, o bongni bosongni bising jara leader rok, abo bo kaisa chokranto wngwi mano. Wngya khe o kok thikla khamu. Hothat khe borok phaikhe bo tabuk, jokhon ai alochona, jokhon kaham khe chini dima dabi dawa twi jokhon agogwi tongma nukha, aro ekta sorojontro wngwi mano. Kajai chwng abobo khana tisajaknai, ontoto tini